apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Barun si Ondel-Ondel. Teman-teman, rasanya udah lama bener ya kita nggak bacain komentar dari teman-teman pecinta ondel-ondel. Ayo kita baca ini, kita cari deh tuh ondel-ondel yang mau bantuin kita buat bacain komentar. Yaudah teman-teman, nih langsung aja lihat aja nih videonya. Nah ini dia teman-teman, kita tunggu di mari. Biasanya suka lewat nih ondel-ondel di mari. No pan, ada ondel-ondel. Oi bang, mari dah. Bang, sini. Baran. Bang, bacain komentar dari pecinta ondel-ondel dong bang. Oke dah, mana. Oh yang ini, Balang Anis Channel. Halo Mbak Jamile, apa kabar? Maaf ye, ayah jarang komen. No bang, ditanyain Mbak Jamile gimana kabarnya? Jamile alhamdulillah baik-baik aja. Hehe, suruh sering-sering komen itu. Kalau komentar kan terdapat hadiah dari Bang Baron. Iya, dari Bang Cipluk kali. Iya dah, kalau ayah udah jadi sultan ya. Nah teman-teman, lanjut lagi nih teman-teman. No, pas bener ada ondel-ondel. Pok, sini dong pok. Pok, sini. Kita tungguin dari mari. Halo bang, halo ya teman-teman YouTube. Itu YouTube ya bang ya? Iya. Pok, ayah mau minta tolong nih. Tolong bacain komentar dari teman-teman YouTube boleh kagak? Oke deh bang. Mana yang mana? Nih yang ini nih Pok. Oh oke deh. Dari Desi Natalia. Cantik Mpok Caca. Secantik apa sih? Perasaan ayah dah ondel-ondel yang paling cantik. Bruh. Loh, Mpok kagak tahu Mpok Caca yang mana? Yang mana ye? Yang entu tuh yang cantik. Yang mana ye? Bruh. Ah, masih cantikan ayah kemana-mana. Enak aja Mpok Caca yang cantik. Ayolah ondel-ondel yang paling cantik. Iya deh Po, yaudah makasih ya. Hehe, iya bang, bilangin ya pecinta ondel-ondel. Ayo nih ondel-ondel yang paling cantik. Hai, dadah. Ade-ade aja tuh ondel-ondel. Po, bentaran dah Po. Apa bang? Ini ayah mau minta tolong bacain komentar dari teman-teman pecinta ondel-ondel, Po. Oh, oke dah, ayah siap, oke. Yang mana? Yang ini nih, Po. Yang mana? Oh, ini. Ya, bentaran. 0,5 kilo cabe 16.000, tempe 4.000, 1,5 kilo ayam 35.000. Po, bentaran dah, bentaran. Kayaknya ada yang salah ini. Oh, salah bagaimana bang? Ini tulisannya begono. Ya ampun, ini mah catatan belanjaan nih Jamile. Maaf ya Po. Nih yang ini maksud ayah nih Po. Jadi malu ayah. Ah, abang lagian bagaimana sih kasih ini? Ya udah, yang mana yang ini? Bener nih ya, kagak salah lagi. Nih ayah baca. Sinta Lisa Channel. Po Jamile, apa sama Bang Baron joget TikTok kayak Dede Lisa gitu, suka joget TikTok. Hehehe. No bang, diajakin joget TikTok bang, bisa kagak Bang Baron? Ayo mah kagak bisa joget TikTok, Lampo bisa kagak? Ayo lagi bang, aduh yang ada pinggang aja pada sakit nanti. Ya udah dah Po, makasih banyak ya Po ya. Iya, lain kali jangan sampai salah lagi ya bang ya. Daftar belanjaan Jamile, ayo suruh bacain. Bagaimana? Baron.